Yang ajariki mattilawa di sekolata siapa, Nak? Pertamanya mamaku ji, Ustaz. Mamata. Iya. Baru? Baru ikut ma pertandingan, pertandingan. Kalau juara satu ma, dibimbing ma. Di sini. Siapa guru anuta di sini? Pak Idris. Pak Idris. Tarupani Pak Idris. Tarupani to? Gurutta to? Golongan berapa maki, Pak? PNS maki, Pak, di? Iya, alhamdulillah. PNS. Pak Kemenag minta tolong. Kalau sudah memenuhi syarat. Nih, Nak. Abbarakkai, Pak, di setengah tako anak gurutta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Gurutta Kasuba TU yang selaku Kepala Kementerian Agama Kabupaten Sidrap. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kapolsek. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Danramil. Yang saya hormati dan saya muliakan Gurutta Kepala Kantor Urusan Agama. Yang saya hormati dan saya muliakan Lurah Duampanua. Yang saya hormati dan saya muliakan Ketua Pokjawas Madrasah. Yang saya hormati dan saya muliakan Gurutta Kepala MTS Negeri 1, SMP Negeri 1, dan Rodatul Atfal. Yang saya hormati dan saya muliakan Ketua Komite MAN Sidrap. Dan yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu guru, serta anak-anakku semuanya yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pertama-tama dan yang paling utama, tak henti-hentinya kita memanjatkan puja dan puji syukur atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pagi hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita semuanya, terkhusus mulai dari Gurutta Kasuba TU bersama kita semuanya di sini, para unsur pejabat pemerintah, anak-anakku semuanya, semua yang kita lakukan, insya Allah hasilnya juga akan mendapatkan amal jariah nantinya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak lupa kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya mancaji akkacuereng lao ri idi maneng, natopada salama ri lino matti ri esso ri monrina Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kalau saya masuk di sekolah agama, khususnya di Aliyah, saya seperti bernostalgia. Wingngerangi wettukku Aliyah. Aseng katu elonna agaro? Masa-masa paling indah. Namanya anak muda dulu. Itu. Ya. Kalau saya ingat dulu waktu saya Aliyah, cuma 22 ja sekelas waktu itu. Saya tidak bisa pernah sangka-sangka bisa berdiri seperti ini di depannya guru-gurutta, di depannya para pejabat. Alhamdulillah. Jadi, insya Allah ini ceramah khusus untuk anak-anakku semuanya atau adik-adikku semuanya. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, sesuai dengan tema, parellui pada riengngerang idi, terutama anak-anakku semuanya, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ri lalenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketu ampe-ampe madeceng. Mattuntu paddissengeng, farellu mupaddibola ko watakkaleta, terutama idi anak-anakku riasengnge hilmang. Iyehe sifa'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu hilmang. Ayasa hilmang, iyanaritu nyameng kininnawa. Loko mbo lo pada massikola tuntu paddissengeng, toli nyamengi iyaro pappeneddimmu. Insya Allah malemma to tu tama riasengnge agguruang. Terutama idi iyaro anak-anakki ro. Apa yuppupanna nak musalaiwi bola, niatmu lo mattuntu paddissengeng, tannia to makkeda untuk percintaan ataukah berpacaran, itu masalah cinta soal belakang. Monriwi iyaro nak masalah accewe-cewekengnge. Abbuno jolo magguru. Nakko maccako malebbi ko antri tawede. Keni iya nak e. Saya yakin dan percaya mungkin mantan-mantan saya sudah menyesal sekarang. Mungkin, mungkin, mungkin. Tidak. Siddi bapak goncinna, nak. Siddi bapak goncinna, nak, kuloko madeceng. Satu, pakalebbii dua pajajiammu, aja mumabusung. Itu satu. Kolo-kolo massikola, aja na gara-gara makkeda iyepa mulo massikola ko engka dui balanca. Ja. Lokona mattuntu paddissengeng, lettuko sikolae matinro tokkogi, maga tokkigo, itu soal belakang. Yang penting jokkona jolo sikolae. Na de' tomana tu gaga anak-anak siswa mappamula engka matinro tuttu lettu lisu. Nappi tu makkukue ta 2 jammi tassellesi mata pelajarangnge, ta 2 jammi massellesi. Mungkin masih begitu sekarang. Jadi na, aja mabusung ko dua pajajiammu, niakengngi ko watakkalemu. Makkeda iyewe kasi e anu pegau e semata-mata hanya untuk ingin membahagiakan kedua orang tua. Kalau kau sudah ingin niatmu itu membahagiakan kedua orang tua, insya Allah Namaseini tu Puang Allah Ta'ala. Ridallah, ridal walidain, ridanya Allah tergantung kepada ridanya kedua orang tua. Tapi uppanna musolangi atinna indo ambo'mu, muasengengngi lettu lao ri sekolaewe na ternyata muliweng sikolaewe. Jokka manongkoro ko wirinna saloe. Jokkami toli maccanring. Loko je maga maccanring. Mena belum tentu nakawingiko. Masagi aseng kelonna. Yapa makanja ampemu lao ri aleku, rekko engka elota mupappadaka datue. Engka elona, padiko makkunraie, na de mujagai alemu, labekko. Capakko. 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 Maseng iya tu burane. Iyana pura nakkatta iye sappa silaingnge. Itulah tujuannya nipassikola agamaki, supaya engka benteng, engka parengarangi watakkaleta. Jadi seperti itu. Yang kedua, aja mumabusuk ko gurummu. Mugore-goreimi, "Pak. Pak, halo, Pak." Teddeng abbarakkakenna, Mbo. Riolo romai, wettutta idi massikola, nappi rita gurutta, larini pada tama kalase, pakessingi tudangnge. Makkukkue tamani gurunna lalenna kalase, kamopi siswai saliweng. Gurue messu gore, cako tama. De mulai mita deceng ko engkana anak mapakkoe. Ko muruntu toni guru sabbarae, tapi ko muruntu toni guru masegge'e. Iya, biasa wettuku kesiswa, de tekkulu lellung. Gemme'na galuna de namamo bake-bake. Memang, Pak. Tapi alhamdulillah. Kemana moro mancaji polisi he, mancaji aga he. Nappi tu iyaro guruewe, de tu gaga guru maja. Makessing maneng gurue. Mabeddare guruewe demi kebaikanmu. Napeddiri ko guruewe demi kebaikanmu. Nacalla ko guruewe demi kebaikanmu. Nakalecce ko, nanoko ko, nakade-kadeki guruewe demi kebaikanmu. Coba gare rita-rita gare. Rata-rata iyatu anak-anak mabettae toli lellu ko guruewe, rata-rata kemaro mancaji polisi. Asabbarakenna gurue. De nagaga lo mewa majjama gurunna. Engka barakka ko tumbo. Newa si majjama gurunna, nabakkomi he limanna he. Pura massikola, makkedami naseng mantang gurukku, to madosa. Dega yaseng mantang guru. Guru, guru. Namo pensiun, guru. Paburaki napagguru, anu de'ni rissengi, naggangkangi risseng, gara-gara pole ko gurutta. Iya mu madoraka ko gurummu, mabusu ko gurummu de mulai. Teddeng abbarakkakenna paddissengengnge. Ai, aja memenna. Kuloi malemma tama iyaro aggurungnge mbo pakessingi. Asa napaki ko lalenna kalase. De tu nabaca, de nanengka naribaca, baca iyaro paddoangengnge, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Losiki lesu. Nappaki ro riolo ro mai wettutta mopa massikola ro, magi dari ibtidaiyah, wettutta SD, ko tolo resu, engka si elo-elonna, alama sea-sea mua, taunna ompo ri sesse kale, nasabari wettu baiccu'na, de' memenna engkana guru. De'na tu kan mapala ero makkukue. Aga mani napala makkukue? Hah? Hei. Hei. Hah? Aga? Ah, iyanatu toli murusu. Oh, tadde barakkakenna tu. Na de mattongeng-tongeng, farejeng addampeng. De mulle mita deceng, Mbok. Napabbettuni bang motoro'na gurunna. Jokkani tette loncengnge, tannapa wettu lisu. Nasubbuni sandala'na gurunna. Ai, iyemu madosa ko gurummu, Mbok, de mulle mita deceng. Mappaggurui gurunna, ma-HP tuttumi. Massikola de napaja iyaro toli mabbedda tuttu ko lalenna kelas e. Aja mugora tobakko. Loko maga assikolamukku jolo. Iyaro ko tase'na. Lise'na tase'na bedda. Bulu mata palsu. Dede, loko maga. Tegini ero gincunna ro. Engkaga anak Ali akkoe maggincung? Ada? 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 Alami semua. Itulah hebatnya anak Alia Putri. Betul. Meskipun tidak pakai bedak, meskipun tidak pakai gincu, meskipun tidak pakai cilla, tapi barakka'na iyaro air wudunya selalu membuat hati. Aga ronna pangajiewe, sumange'na ro. Siapa tadi yang mengaji itu? Hah? Berapa orang pintar begitu tadi mattilawa? Pintar semua? De umateppe. Mana tadi yang mengaji itu? Naik dulu di sini. Sini kau. Naik. Sini. Kasih mic. Tidak usah malu-malu. Kakakmu ji ini. Sini. Menghadap ke sana ki. Siapa gurutta, guru pattilawatta di sini? Pakai mic. Tidak usah malu-malu. Nah, bukan ja artis. Kasih anu, kasih anu, kasih anu. Ya. Yang ngajariki mattilawa di sekolahta siapa, Nak? Mamaku ji dulu. Mama. Mamanya. Hah? Pertamanya mamaku ji, Ustaz. Mamata. Iya. Baru? Baru ikut ma pertandingan, pertandingan. Kalau juara satu ma, dibimbing ma. Di sini. Iya. Siapa guru anuta di sini? Guru pattilawata? Pak Idris. Pak Idris. Mana Pak Idris? Pak Idris, sini ki Pak Idris. Oh, Pak Idris. Sini ki, Pak. Sini ki, Pak. Sini ki, Pak. Kasih mic gurutta, Nak. Ya. Sini. Ya. Sini ki, Pak. Ya. Taddampengi ka, Pak. Ya, sini ki, Pak. Alhamdulillah. Tarupani Pak Idris. Tarupani to, gurutta to. Jadi sekali-kali biar bukan di sekolah, biar di rumah ta bisa juga. Pak, taprejenga dampe, Pak. Mamatojo ga ta Pak Guru ro? Bettuangenna keras kepala tidak ji? Alhamdulillah tidak, Pak. Oh, tidak, alhamdulillah. Golongan berapa maki, Pak? PNS maki, Pak, di? Iya, alhamdulillah. PNS. Golongan berapa maki, Pak? 3B. 3B. Berarti masih bisa naik di? Masih bisa. Pak Kemenag minta tolong. Kalau sudah memenuhi syarat. Juara berapa kemarin, Nak? Hah? Harapan, Jaka. Harapan. Pakai mic supaya nadengari temanmu, supaya jadi motivasi. Ya. Juara berapa, Nak? Harapan 3, Ustaz. Harapan 3. Tingkat provinsi. Tingkat provinsi. Hadiahnya berapa dulu itu? Sertifikat ji, Ustaz. Sertifikat ji. Oh, yang dampingi ki siapa? Gurutta, Nak? Terakhir yang di Parepare. Gurutta, Nak, ya, yang dampingi ki. Iya. Hah? Oh, alhamdulillah. Terakhir di Parepare, Ustaz. Juara berapa di Parepare? Juara 1. Juara 1. Nasional. Alhamdulillah. Sarhil, Ustaz. Ya? MSQ. Hah? Muhasabah Sarhil, Oh, Sarhil Quran. Masya Allah, alhamdulillah. Wah, alhamdulillah. Nena. Silakan. Terima kasih, Ustaz. Jasa. Barakkai paddissengetta ko ana gurutta. Silakan. Herang ka di. Kenapa hadiah pattilawa sertifikat ji? Baru hadiahna paddomengnge motoro. Tapi ya begitulah. Alhamdulillah. Karena kalau mau ko berhasil mudah sekali. Jangan durhaka sama guru, Nak, jangan. Mabbarakka itu paddissengengnge, Nak, ko gurutta. Upasengekki lao ridi sininna anak-anakku. Puraki massikola ko Alia, ammana baja sangadiewe, musalaiwi ye sikolamu e, naitappa engka paddissengeng muruntu ku saliweng, mupassala manengngi gurumu ko lalenna sikolaewe, akhirna sala maneng, maka kacau kehidupanmu. Hati-hati, kammana bala pura ko massikola ko menyehe. Nainappa messuko, nappa ko runtu to baru-baru, akhirna mupassala maneng iyaro paddissengenna gurummu ko meaga purawe mulolongeng. Hati-hati. Katu yaseng kufur. Hati-hati. Namo gurunna napassala maneng to. Mappakko, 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 na mappakko, mappakke karitu tu ko bala. Nonroi ammano apusangeng ko tane ujangeng. Hati-hati. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nappi jaji ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipabbiasa memenni. Agaro, wettunna melo yumungkang aseng malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikokkongi ko nenena Nabitta. Agaro, wettunna ipasabalu ipajjettangeng sininna pabbanuewe tana Mekka asenna Nabitta, ipatamai ko lalenna Ka'baewe. Nasaba iyaro wettuewe, kedo-kedo tange'na Ka'baewe, degaga pakedo-kedo, akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Ipatama Nabitta ko lalenna Ka'bae, nappa ripessu pemeng, nappa ripajjettang asenna. Niga asenna? Muhammad. Niga ero Muhammad? To riamasei, to ripassalamae. Iyanatu na, kalau mulai dari sekarang, kau mau selalu mau biasakan dirimu, tama konro na bariona purande Puang Allah Ta'ala, insya Allah katu barakka'na. Apalagi bangsana masjid, sekolah agama, de mutabbe. Selama sikola ko na de mutabbe. De mukasiasi, harta mudah dicari. Iyatu na waramparangnge mudah dicari, mudah hilang. Harta. Tapi, yekko paddissengeng, Nak, paddissengeng siengkangngi ampe-ampe madecemmu, iyatu hartae malemma yang mulolongeng, malemma toi, eko lennye malemma siwe mellisu. Pak magai, engke paddissengmu nenni ampe-ampe malebbimu. Apa itu paddissengnge degaga tu lalenna lennye, degaga lalenna lennye. Degaga lalenna lennye. Nappi tu bangsana iyaro idi anak-anakmu, anak-anak malolona, siselle-selle ko lo bako masigie. Aja na to macca ba makkelo, macca makkelo, boleh, silakan. Karena itulah juga adalah seni, itu adalah nikmatnya telinga. Pappedallena docilie. Mengkalinga lantunang-lantunang iye magelloe. Loko masigie bambo. Ko wettu sempajangngi, aja tosi mulo batanni apa wettu sempajang mujokka bapak makkeda, ama makkeda ko makkeda ustaz e, jokkaki gare bang. Amana masama-sama ko 10 jokka bako masigie tette aserele e. Idi'na to mappakada-kadaingeng. Siselle-selle ko bambo, ke riolo romena hai, saya tidak sombong. Waktu saya sanawiyah, toli bambo toka aku masigie. Ibissai iyaro kalose'na masigie, isaring. Oh, riolo romai. He. Riolo romai, tollo bang, bunga-bunga kaya bang. Kalau saya tidak salah, hayala solaga, hayala falaga empat kali. Pertama. Tenre mabbata yewe uttue, gemetar ini. Riolo romai. Dicuci itu kalose'nya masjid. Riolo romai. Naparentaki gurutta ro. Manenna to ye siddie we. Sinangi de nisseng mengaji. Napi macommo. Mawatammi manre na matinro. Makuttu magguru. Niga sanero? Inuha. Sakotoba Nuha. Jamaah yang rahmat dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi seperti itu, Nak, ya. Salatullah, salamullah. Stop. Oh. Magi na dega samanna ro burane monri. Kurite loppona maneng. Ulangi, khusus laki-laki yang di belakang. Salatullah. Ai. Ai. Matei. Salamullah ala Yasin. Hei, pakkoniro. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anakku, jaga diri baik-baik. Terutama yang perempuan, jadilah contoh yang baik. Yang putri-putri, jaga auratmu. Jaga aurat, Nak. Terutama ini yang anak-anak aliyah. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri dan keluarga, Nak, dari siksaan api neraka. Jangan hanya di sekolah, Nak, jilbabmu maga senna menutup aurat, tapi setelah di luar, napita maneng anu dena wedding ririta, Nak, pakai pakaian yang seksi-seksi, jangan, Nak. Kalau bukan kau yang menjaga dirimu, siapa lagi? Biar siapa yang menasehatimu, Nak, kalau bukan untuk kesadaran kita sendiri, maka tidak akan, apa namanya, tidak akan ada perubahan pada diri kita. Ingat, kita ini diciptakan oleh Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia diciptakan oleh Allah dalam bentuk sebaik-baiknya yang dianugerahkan oleh Allah, potensi akal dan potensi pikiran. Ada akal, ada dan pikiran yang bisa kita bedakan yang mana baik dan yang mana buruk. Karena kenapa? Kapan kita manusia dikuasai oleh hawa nafsunya, lebih dikuasai oleh hawa nafsunya, maka itu lebih rendah daripada binatang. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah, ingat nak, jangan durhaka sama orang tua dan jangan durhaka sama guru-gurutta. Dan yang paling pokok juga itu, kalau pulangki dari sekolah, iyaro botta ro, bukutta, ero botta ro, tasetta, aja tappiangngi. Biasa ero ko pole sikolaewe, napia bawammi, sembarang ero tase'na maga, lennye itu na abbarakkakenna faddissengemmu. Taro sibawa madeceng-deceng na iyaro bo'mu na, nainappa aja musalena riasengnge sempajang, ko pura ko massempajang na, famegai farella doangetta lo ri Puang Allah Ta'ala, asa katu parentana Puang Allah Ta'ala makkada, "Ud'uni astajib lakum." Ellauko ko iya, narialaki, itu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naratte matu waktu yang tepat, insya Allah, wedding jaji masih waktu kita sekolah seperti ini. Cita-cita ada yang mau jadi guru, ada yang mau jadi tentara, ada yang mau menjadi ulama, apa dan lain sebagainya. Mulai dari sekarang, perbanyak doa nak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naratte waktu yang tepat matu, insya Allah, nafabolengki Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, "Kun fayakun," terjadilah maka dan terjadilah. Barangkali itulah ilmu yang sedikit yang saya sampaikan untuk anak-anakku semuanya. Semoga bermanfaat untuk anak-anakku semuanya, begitu pun untuk pribadi sang pembicara. Marilah kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inni lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka samiun qaribun mujibud da'wa ya qadal hajat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.